keskmist positsiooni ja sealt on siis võib-olla välja natukene konkurentsiga surutud Maksim Bodrjusin. Vaatame selle nurgalöögi ära. Et siin on küll ruumi, et tuleb seal võitlusesse lepistua, aga tegelikult oli seal paar paidemäng, et täitsa üksi jäänud ja nüüd on Nanieri nina eest, lüüakse see pall minema. Kui ikkagi vajuvad alla, siis väljak on veidi kitsas ka, aga siin nüüd need paide eksimused järjestele vahedele võimalusi tekitavad. Ja Vasjuk saab siin läbi, saab ka varbaga löögile, aga... Treenereid ikkagi tahab, et kui on nurgalöök ja vaatame siin juba on Paidel oma võimalus. Et sooni ei! Vahel on see, et ta loeb võib-olla kogemusest seda mängu ja oskab hinnata neid olukordi. Siin Valner natukene pillab, aga... Tundus ka jah, et Klaavan ikkagi sai korraga nii palju kui sellele pihti. Nii, järjekordne viga keskväljal, aga ja siit on ka kollane kaart siis Jussifile, aga kus see olukord tekkis, oli tegelikult Paide ikkagi väga oskuslikult suutis Levadia ründeliini praegu üle mängida. Probleem nüüd tekkis. Päris julged ja kui seal nüüd üks hetk pallile pihta ei saada ja mees saadaks, siis neid punaseid võib siia täna pärast lõunasse veel jätkuda. Nii, Davis üks ühe vastu, viib palli. Praegu nagu ütleme sellist Paidel ei ole nagu ka... Ütleme sellist kohustust nagu kuidagi seda mängu seal vallata. Ja läbi söötsid Begorashvili ja saab paremaga löögile ja on 1-0. Ja vastu meie juttu võibolla siis tuleb sellest olukorrast Levadia või Begorashvili individuaalne meisterlikus välja, kus tegelikult ega siin ju see läbi sööt, mis me pärast kindlasti korduses näeme, no ime pisikese maa pealt tuleb Begorashvili, suudab selle omaks võtta. Viia kohvile selle Paide kaitse liini ja väga hästi parema jalaga konkreetselt ja ette Kaksalul oli väga raske selles momentis, aga roosnub keskel ühe puutega NATO siin, kes tuli mässa ja noh, sellest mõttes tuleb siin mingid plaanid, võib-olla vaatame Luts väga hea löök ja Valner oli natukene edas selle olukorraga. Nii, Frolov Paide nurgalöögil viib paremaga sinna tahat sooni ja jääb pall mängi, Luts on üleval õhus, ei jõua sinna või saab Paide veel löögi, ei! Aga muidugi, jah. Et kaitse oleks nagu paigas, aga ütleme jah, et Paide siin pigem ju praegu ikkagi viimast 2-3 minutit vaatame, kuidas varastatakse välja ära ja tühi. Värav on tühi, Sakari Begorashvili lööb oma teise värava ja noh, kaks sõpra oma vahel, Aksalu ja Klaavan, et olid selles olukorras, kes jäid ütleme selles mõttes äta, et ei suutnud oma vahel ära asjad klaariks mängida. Lööge kolm väravat. Lööge kolm väravat on ju kõige lihtsam soovitus, aga võtan nüüd seda, et minna nagu riskima ja ütleme, et siis vaatame selle olukorra ära väga. Ja et kas siit saab Paide veel nurgalöögi. Siia penalti, siia poole ja lõppu. Ja siit see tuleb, et... Okei, et ärme siis seda edasi spekuleerime, mida Sakko Vaiko poolel räägib, et vaatame. Vaadja saab siit ühe korraliku boosti siia poole lõppu. Ja nii on! Saab Anier sisse teise palli ja ei loe. Nii, vaatame, siin on päris... Keegi vist on... Keskväljal juurde, kuigi ta praegu keskväljal ei ole, siis väga... Ja palli kaisti seal tagant soonist, Luts ei saanud. Viimase inge tõmbeni tuleb siin riskida, mängida Klaavan üleval, siis praegu vaatame, et ega siin taha on jäänud selles olukorras, praegu on jäänud tur, sellepärast, et oli nurgalöök. Siin on võimalus, Anijäril aga läheb mööda. No nüüd on see võimalus, kus mängitakse üle ja kohe on liini taga võimalik minna. Liivakul läheb paremast äärest sisse, on veel ruumi, söödab välja, ei tahtis kaval. Et seal nagu on need momentid või kohad olemas, kus nurgalööki saaks mängida. Paremasse positsiooni ja sealt nüüd on tulemas läbi siis Begorashvili. Begorashvili viis palli äärde Roosnupule, Roosnup viis ühe palliga kasti ja jälle vastu kätti. Tur muidugi näitab seda, aga esimese esmapilgul tundus, et need käed olid. Ja lööb ära alla paremasse nurka, Aksalu suudab siin käe vastu panna ja... Oli lähedal tõrja. Oli lähedal, et aimas nurga ära. Edasi. Lähemale sellele, mida tegelikult ei ole siin aastaid juhtunud. Ja lööksin kasti tagant siis. Kuidagi nagu sellest ilma jääda. Et selles mõttes... No nüüd on Klaavanil ja võimalus edib. Vahetuste meeste pingi otsas ja naeratab Valneri poole. Võib rahul olla täna nii tema kui kogu Levadia ja nii treenerid kui mängijad, et... Yeah.